yettiron taw, he. Addarɗaa ɗo yettiron. Daro moggo maɓɓe ɗon, daro. Accitee mo non tun. Awa. Donc, e jam. Waay fii. Waay fii buy. Là, je suis venue dire bonjour à nos patients qui sont à Koulaya. Waay fii buy ga. Hay fii buy, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hay fii buy. Awa. Alaa toon. Awa. Yo Allah ɓurtu moƴƴingol, Allah yaafinir cellal. Allahumma amin. Awa. Ton accu ɓe tuuna. Awa, awa, Allah jaɓi. Ton accu ɓe tuuna, wota on accu ɓe weddito. Ko ɗum woni waɗde ɗum. Awa, awa. Ko entretien o fuɗɗi taw fii kan dikkugol maɓɓe. Awa, awa. Honto ɓe yaha? Ɓe dow ga. On va marquer la pause. Jeena bébé. Baaba. Hannde noon a watti ɗo robe ɗo. Kono way. Kera on kiti. Ina e moora, e ka salo moora. A moortaako. Fiyo. Dieu merci. Oɗo paɗe, oɗo paɗe on Jeena. Ay, fii nani. An tane Fatou kadi en. Oya. Eɗo ñaal famille maɓɓe o. Ye. Hari famille no haydi goɗɗo. Ɗum no yurmine. Tani Betty. Ça va bien? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Allahu akbar. Njaaraama de. E nguure nde? Ko jam. To toon e jam? Eyi. En Fatou. Ala chérie. Ay jam. Ay fii. Buy buy. Alhamdulillah. Hara on sonkaali ga nan. Waɗon doy, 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 doy. Mi yaranay on sala jaɓi ɗe balɗe ɗo. Mi yaha moorɗon maamu. Nawan ka salon moorɗon. Se moɗon, mooroɗon, change ɗon may ka restaurant ka. Waalen to non are ɗummine ñande. C'est promis, on va le faire, inchallah. Kono say watten no jina. Yaade. E may nawan ka salon se mboɗon. E moora on, après may ka restaurant. Ɗum say watten. Jooni yaran on ka. Nodda e grand nation ɗo walla lan. E on maamu taw lan tan may. Nani? Hannde nous sommes lundi, non? Oui, lundi. Oui, nous sommes lundi. Mais on va essayer de le faire peut-être d'ici jeudi. Nani? Yarana yo. Eyi, no hay ko de seeɗa. Labane. Tout le monde, mesdames, messieurs, je suis avec mes sœurs. Je suis à Koulaya. La star. En Fatou. Nawta, kita en no jeena. Ñaame. Adana men, en jullere men ni. Ñaam. Jam Mariama. On jaaraama. Jam tun. Je suis à Koulaya. Avec mes sœurs. Fatou. Jooni jeudi o mi arante may maamu ka. May men ka salon na. Ay, jooni kare jera. Ñaamta. A fosta ñaamen seeɗa. Ɗo ko bébé. Ay, ko fana ɗo men. Ñaama ko ni seeɗa. Ni yo defde nen Fatou o he, wax ɗon maaro on nan, ko ñam sewi. Vraiment, yàlla génnaat. Coucou mes amours, assalamu alaikum, comme vous le voyez, je suis à Koulaya. Génnaat. Ɗo yangi ɗo ne. Eyo, ɗo ni. Kuma ko ɓe ƴooga ɗo dolle jeego, ndiyam. Ndiyam? Ndiyam. Kono ƴeegoy kam. Ye? On arti yam. Oy ɗo ko, ɓee ɗo woni kawtal ɓe an ɓe wofo ƴawi, o yahay o hara ko mi fiɗi. Ay, ɓee ɗo yimmiraaɓe ɓe ɗo woro ɓe yaha. Ɓe hooti. Yo. Ye? Ye? Wallahi. Allah newna en goɗɗo ko raw ndiyan ɗo nene. Ɗum mani ɓee ɗo ɓiɓɓe ɗo fof alaa ko wallito on ne. Alaa, alaa. Allah hay fini cellara ɓe walla yo. Alaa ko min na addanan ɗo yarete. Ko yo luppu, ko yo ƴoogu. Fof ko yo waɗ. Fof. Ha? Allahu akbar. Mesdames, Messieurs, ça fait plaisir, ça fait plaisir de retrouver mes sœurs. C'est du linge, hein? Voilà. Allah wulna mo. Ay, fii non ka. J'invite les partenaires de nous aider. On va trouver les médicaments de mes sœurs. Puis, on va trouver quel est. En même temps, leur nourriture, c'est important. O yii kadi ɓe mara ndiyan ka no sonjini. Yumiraaɓe no sonji. Gana be, yo to mira wondo ko chéri. Soulagé. On va marquer la pause, hein. Ay, beki. Kono tuma go ma on tiri wala ɓe ɓaawo ngo. Tous ces enfants sont malades. Chéri. Ɓenne ma few. Ɓena. Waɗu ma few. Nana heɓay ɗon ɗon ndiyan yarteɗan. Problème mi addi ɗon ndiyan. Suuni no. Kalan. Suuni de. Ɓen onon ndiyan ka caango, ko ɗum kadi so ƴetten ɗon non kadi on si on warbata parce que ni yalirton. Ye? Ɓe matto forage, mais ka hoore felle boy to, Kunta Kula, kawraɓe anno ton, ɓe asuno ɗon forage. 93, daga ɓe fof ko ton jeegoy gasi. Ɓe ɗon woɗɗi, ko felde ɓe jaɓata. Ɗon sina marɗo moto hara ko takko e petewo to yahugol tayre. Ɗum ƴette 3 kilos. 3 kilos, ka hoore montagne, Kunta Kula. Oyo, a on 3 kilos ɗon, ɗum ɗo ɓe ɗo wata. Mi wata wonde ko. Forage o ko ndiyam mankata to. Ɓayri fof feƴƴini kawraɓe an goo, tawi ma arta ka galle ɗon, ɓe darni ɗon haa moƴƴi, ɓe forage waɗi grillage dow ton. Fof ko Kulaya, mais ko Kulaya dow e ley. Yo. Ƴoggol fello 3 kilos. C'est pas, ɓe mara kadi ƴogana on. Kala, hay pay kun toɓo so jogaaki ko e naati. Ɗaɗo, Allah ko okku sadaka ɗo okka en ɗum ɗo. Allah ma ɗum, Allah. Ko men nani. Ko noon ko teddungal men kaw. Kono lammina. Ko min président district. Modi, ɗum ɗo mi wiyaade. Allah wawno on jogaade. Allah on masiibo ko woni e mum, okka moƴƴere nde. Ɗum weli yaade en few, ko nanata ko mo maano heɓi. Merci mes amours, aidez-moi pour l'entretien de mes sœurs, ça fait plaisir, hein. Prenez bien soin de vous.